yawng ngwipyaw hkam kaja nga u ga. Chyum laika hte rau shakawn kungdawn laika ngu ai ndai ga baw hta ngai hte rau Chyum laika hti n-gun la ga. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 44, daw kaji 1 kaw na 26. Sumpyi dum ai agyi a matu, Kora a kashu kasha ni a hpaji ga langai mi. Karai Kasang e, anhte a na hte anhte na yu saga ai, anhte a ji woi ni anhte hpe hkai dan ma ni ai. Moi, ji woi ni a lakhtak e, amu langai mi nang galaw nit dai. Na a lata masha amyu ni hpe shaden kau nna, ji woi ni hpe hkai da mu ai. Amyu baw ni hpe nang zingri kau nna, ji wa ni hpe shabran dat mu ai. Shanhte a nhtu hte dai mungdan hpe shanhte madu lu mu ai n rai. Shanhte a lata gaw shanhte hpe hkye la mu ai n rai. Na a hkra lata, na a lahpum, na a myi man a nhtoi hte shanhte hkye hkrang la ai hkrum mu ai. Kaning rai nme law, nang shanhte hpe tsawra mu ai. Karai Kasang e, nang nye a hkawhkam rai nga ndai. Yaku amyu a matu hkye hkrang la ai lam hpaw da u. Na a marang e anhte gumlau ni hpe kanawng kau lu ga ai. Na a amying majaw hpyen ni hpe kabye kau lu ga ai. Nye a ndan hpe ngai n kam nngai, nye a nhtu mung ngai hpe hkye la lu ai n rai. Nang chyu sha gumlau ni kaw na anhte hpe hkye la nna, anhte hpe n dawng ai ni hpe kaya jahkrum mu ai. Karai Kasang hta anhte shani tup gumrawng nga nna, na a amying hpe prat tup shakawn na ga ai. Sela. Rai timung, nang anhte hpe kau da nna, anhte a arawng jahpoi kau ya ndai. Anhte a luksuk ni hte rau nang n pru sa ndai. Anhte a hpyen ni a man e nang anhte hpe shabai dat nna, n dawng n yawt ai ni anhte hpe hpya la mi ai. Sat na maw ai sagu hpe zawn, nang anhte hpe ap kau nna, amyu baw ni hta anhte hpe shabra kau mi ai. Na a amyu hpe jahpu n hpyi ai sha nang dut kau nna, de a manu hte na a sutgan jat lit dai n rai. Anhte a htingbu ni a man e shatan nhkan shara hte grup yin e nga ai ni a man e roi nna, asawng asang shara nang anhte hpe shatai mi ai. Amyu ni a man e ga shadawn shara hte amyu baw ni a baw kanga shara nang anhte hpe shatai mi ai. Roi rip ai wa hte arawng jahpoi ai wa a ga majaw, gumlau ai wa hte matai tai ai wa a man e, ngai hkrum ai shatan nhkan shani shagu ngai hte nga nga nna, nye myi man a kaya kahpa ngai hpe htinggrum da nga nngai. Dai hte wa anhte hkrum ga timung, anhte nang hpe malap kau ga ai n rai. Na a ga shaka hpe mung n tawt n lai ga ai. Anhte a myit bai n htak mali ai rai nna, na a lam kaw na anhte n yit mat wa ga ai. Nang chyawm gaw, chyahkyawn ni a shara e anhte hpe adup kau nna, si ai shingnip hte anhte hpe ka-up da nit dai. Karai Kasang a amying hpe anhte malap kau nna, Hpara tsatsam kaw lata ladawn ga yang gaw, kraw e makoi da ai hpe chye ai Karai Kasang, dai hpe sawk yu na n rai ni? Kaja wa, na a jaw e anhte shani shagu sat kau ai hkrum ga ai. Sat na san da ai sagu hpe zawn, anhte hpe nawn da mi ai. Madu e, rawt u, nang hpa rai yup mu nga n ta? Rawt u, anhte hpe tut tut hkum kau da et. Nang hpa rai na a myi man hpe up da nga nna, anhte a ru tsang ai hte tsinyam tsimdam hpe malap kau ya nga n ta? Anhte a myit masin ga nhpu e dagup nga nna, anhte a sinda ga hta kap nga ai. Anhte hpe karum na rawt u, na a chyeju hte anhte hpe hkrang la mi law. Yawng hpe grai chyeju kaba sai yaw, hpang de bai hkrum ga.